bw'umugusi. Mwanchumo origereria Bwensoko TV mbiyamo na soko chore mesa ya mayakuru Bwensoko chinsa isato hasobo tukobwega bwo 15 na kabere motinyuga 11 umwaka yiga bwikiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton ndigi na kwariga ndira senchira abenu karansoike nkomanye kurbono wika omwerio aya aenekiwe na yabariki baito bamangana basangiriri kurwa semambi yarenge ntambe karansa oike obe na nche kurbono wika omwerio korende tutaranyora senchira bwikirano aiga negati yari nkwariga ndreti botko bwarero. The burden of the parents who are going to the schools. Oyo koriye kirgo kyobora ibwense gwetere kyama ya Jubilee Fred Matiang'i ogendreire komoche serikali. By way of impeachment on the following grounds. Mugavano Nyamira Amos Nyaribo hasege karangiro naendekera ba MCA barigetie komorusia bisi gwetera somo swada. Ana define afanyiwi kitu anatembea kwenda hapo. Tigatwegerere abana banyaruka n'abasubati nenkwana y'omutendero w'abasubati county ya Kisii Doris Aburi. Karibu sana mwanchumo rigaria bono botuko bwara togochaka na robotiro kubwatia hoyo korigia ekerogo kyobora ibwense oyibo igoro mokonyi bo muraibu kyamagia Jubilee Dr. Fred Matiang'i hogikeire serikali ya Kenya Kwanza kubatikana n'oburai obobe okwana kurwasa magacha mane yekyamekyo kyage siasa haigaso mucho Nairobi Matiang'i ni garuro koboria gochia saba Kenya komwa okoboko hanemono haseganga yaye yogochia korigia oburai bwense na korenta maonchuria asensi ya Kenya abigo ni ganyara kobaga koenekia unanachi konyara kobaga korobia amasomo ase abana bechi skuru unagotomanyo murikito Linet Nyambane. Sasa mzee uende kupea watu shilingi 200 na marawe, their children are not going to school, they will not afford going to school in January. What are we actually doing? Gukwana kurwa asege ikarekyo Matiang'i nigo aira chinga kichai chinyinge kugikeria serikali ya Kenya Kwanza asokurwa bokorerio bobigo cha saba Kenya anene asarage kiara umuroberi bwechisemi uyu atebirobeire guruba saba ibori. And then lift the burden of the parents who are going to the schools. Lakini sasa muende mpewe pesa every week mujukue 3-4 million shillings munapewa na ni pesa ya security na ile ingine. Munaenda ingine munagawanya hapo katikati. Then you end up in the village to ask people to queue so that they get 200, they get 100 and so on and so forth. It's actually shocking. Chinga kiechechyo nigo ararire bene uchaka chikambeni chokorigi chikura ase chinsemo ao asaruro koboria gochia saba Kenya kumubwata okoboko. And tell them safari tumeanza sasa. And tumeanza safari tutatembea kila kona ya nchi yetu tukufu ya Kenya. Arenayo nigo Matiang'i aenekirie erebuna omokonyi bw'ekyamekyo nigo agocha kwenekia obwasioku ase ekyamekyo ase abagocha korigia ebirogo ao byage siasa. Sasa tumeanza safari. SG wetu has outlined. In the next 2 weeks or so, we will now issue the communique from the party headquarters by the Secretary General on all our planning and how we're going to fill up all those offices. I will myself meet all elected Jubilee officials from governor, senator, MCAs, kule kila mtu, MPs wote, na yale ambayo yaliyopita niwaambie tafadhali. Let us forgive each other and move forward together. Manamna gani? Yeah. Kama tulikuwa na itilafu kidogo tukakorogana, sometimes also transitions bring a lot of things.
igatia babwatani bekiama ekio abo baikirana ase geikaro ekio nigo bono baroko boria gochiase egesa kukio mugusi wesokia asobonge na komwa Fred Chikura bono mugusi ase kwabeta manyanga Fred Matiang'i wanchirwe na keromo Kenya na abono ni igere igore yao nayo kubeke kura yao ase Fred Okengo Matiang'i egera araensi ito ya Kenya ekiyo kana kigo chikokonya omuntu ora fix Kenya omuntu ora lento gonchureria kurigota kera ase ito ka Kenya nande togo ikenga kieri togo akachikura abandu baminto ontegerere buyabo mo akachikura chionsi pake bali mere chiro pako muroiro ore nyagitari asoka kurwaro kwanza ake kura makwera ni gatanda chikwendera kubwena 2027 nteroji wakakura isiko around ye tutaite kuchibeka chionsi pia masababisa kwe bionsi bibi atobwatire buno mugusi ga kinto chitukuta bone ye tokoruwe gatogende nzibaka grassroots korwe pouring station kerase to make sure kero mwana okore skuru watire kebande na ndabwo atekura. This time round we are not just electing a leader wa kipindi. This time tuna elect mtu mwenye ni mfanyikazi. Wani gato gwate president etaita ko omonto ensu lakini hata maeti asa kurusi. Etaita nyoro omonto kerago gatebinga ngo kware gasi go so to create job opportunities bunabasa twanyorase tokokorere gasi. Singaki omokonyi bumurai bwekiama gya Jubilee omoske Fred Okengo Matiang'i anyare ko baga kurwa enkwana ya Erit koria rero ase enkwana ya nigo anyare ko baga komochia omurai bwense omoske William Ruto kubwatekana no botutuka no bobwatiranetie serikali yaye asa kwaneire omuroberi bwa masomo abo asatebre buna abaroki gwa bange nigo bagochigosinyukwira na chiskuru asa matukare bosio nigo bono aruro kuboria gochia saba Kenya kwene kinko mwakira bare kura eria chikoreta amauncherere nabo igo amagendero ase ense ya Kenya ngoripoteria Ensoko TV korugaiga asama gacho yekiama gya Jubilee igaiga asomo cho Nairobi erietariane Linet Nyambane. We are seeking for an opportunity to give the country an opportunity to go. Tokoska bosio mwanchumo ligeraria ase ntunde ya gatatu rero nige bunge county ya Nyamira wetera MCO Obonyamatuta omoske Julius Matwere yabekiro muswada wokorusia abisio mugavana bwe county yomoske Amos Nyaribo hasama mocho yobotumeki hobobebu yabisi yaye nabego kogenda maminchane katiba yensi ya Kenya asege karo kya bene litkoria rero Jumatatu ekyo kyabegetwe hase egazeti ya serikali nigo aba MCA merongebere noyomo baikira na asege karekyo kyaragwa mono monogeri bwe bunge yo ya Nyamira omoske Thaddeus Nyabaro muroberi yo nigo bono onekiwa hasa maiso yomorikito Steven Yariki oyo tuwariga ndio robot rokobwate tina bunechiko mwibure emboriyo mondo yazire nari emboriyo mondo Asentunda ya gatatu ni gabe MCA ba Nyamira barache gotema konyegeria etukiyo mugavana Nyamira omoske Amos Nyaribo Mega yo MCA Obonyamatuta omoske Julius Matwere kubeka rero muswada bukumurusi abisi Nyaribo asama mocho yo kogenda maminjane katiba ya Kenya kabiri ama mocho yogotumeka abisi bobe. Next order. Administration of vote. Next order. Communication from the chair. Next order. Messages. Next order. Petitions. Next order. Papers. Next order. Notices of motions. Notice of motions. Honorable Julius Kimomi Matwere, Member of County Assembly, representing Obonyamatuta. Filed Gazette Notice number 231 of 14th November 2025. Honorable Speaker, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office.
Thank you, Mr. Speaker. Asigi karogi kiranwa na BMC merongebe no yomo ekio kiara wahano monogerie bwe bunge yomo sketadia Nyabaru aseri tukoria rero ya Jumatatu eritarengeri tukorie bunge asekorende yabegi karoki abene wetera egaseti notice ya serikali Mega yomo swado iga kobekwa ni gobone bunge yonse ya matuko ane barasangirira ibirengere lyokorwa bamenyi ekerense ya matukata nabere barache komo ari baga umugabana Nyaribo goikabo sio bwe bunge yuero monyene gose wetera umowakiri kwegera igoro ya mamocho bene Mega yayo ni go MCA 32 baregweri bagari wakachikura asokorosia Nyaribo bisi nigeraganiri wa MCA 22 wake kura yo komotomanka 1 2 jambo ni moja 3 Eritari itangani Nyaribo kuminjori ya Korwengori itangani ni go MCA bwesise muskecho sia mangere abegeto muswada hoyu hoyere tuwense na ba MCA eria kabere mu MCA mochore bwe chama ya Wiper muskechu Matunda abegeta sekorende boigo muswada oiga hotugutere twisko. The ayes were 18. The nose, the eyes. The noes were 18. And for such a motion to carry the day, the ayes were to attain a threshold of 2/3, which is 23 votes, which the motion did not attain the threshold, hence has been shut down. Ine eraundi yiga etuki nenyegere Stephen Nyarike Mbonde Ensoko TV county ya Nyamira. Kurase kaunti ya Nyamira mwanchumo rigaria tukurena se kaunti ya Kisii haso mwakilishi wa basubati kurase kaunti yo mheshimiwa Doris Donya au mirandire na bana abanyaruka abo bayiborete bare bekegoria geke nabo igo bari bebwateraniti abo barense ye miaka 15 netatu iliko baba basemia kubakonya kweri kya somoroberio boko bwatoko bokonyi bo bwene kuro serikali osha nabo igo gokonya bari barase chiskuru kwegenderia sama somabo nigo bona agikeire ebikore bya bana abanyaruka gosariwa na gosaba mashirika au kubwaterana ni abisi yaye elio kwenekia ebikore bunebyo byo kusaria abana abo ngosirigwa bire ase county ya Kisii andamono chinga kechiga abana abanyaruka bange barenka so mutimo ko mutambe werusa bunagotomanyo muri kito Caroline Mausa. Tukorea rero nigo Women Rep we county ya Kisii Donya Doris Toto abareganiria abana abanyaruka bari bebwateraniti na baigo bari banyoreta abana kibarabake abo bari nseye kegori ke miaka 15 na 3 ase chiabisi chai meyo mochiobo songo abo asabaga ko bakonya kweri kense yo muroberio sha na baigo ko basaba bari batagete kwegendereria sama soma abo kweri kia elibabe bakonyora obokonyi. Hawa watoto wako na watoto they are directionless. Hawajui wafanye nini. Wengine walikuwa defiled. Mkutano wa leo singeleta watoto wenye wako below 17 years kwa sababu ni wengi. Kama wale wenye wako hapa wenye wako under 13 they are about 50. Wenye wako under 14 they are about 80. Wenye wako kuna hata mmoja alikuwa hapa kuna 11 years ako na mtoto. Wenye wako sasa less 15 years they are about 200. So hawa watoto hawajui SHA inawalipia free hospitali, hawajui they can enroll for courses through the Ministry of Education waendelee na shule. So hawa watoto tunawaandikisha na we are coming to roll them out in January. Ndio sasa muone real things. Today tulikuwa tunawaambia what they need to do. After kupata mtoto of course sikupata support kutoka kwa huyo boy mwenye alinipea mtoto, and mom aliamua tu ku take responsibility of my child. Nilifanywa SCS 2 weeks ago, hata sijapona. Mimi naomba mama county anisaidie, hata pesa sina, wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa, diapers na kila kitu.
Mono ni garagire byara gucia saba iboli bali bako baba kwegwa chibesa nkeigo baba bako bwatana gutugeterare ebina by'abantu bali babwatetwe bako basalia abana babo abwasa basabire bono banyare ko baba kubwaterana no bisi yawe ilikwene kyabuna abana abo nkonyora bali obwene bwabo. Wazazi wanaletewa 10,000, wazazi wanaletewa 15,000, they pull out their cases. We know because kuna cases huwa tunafuata. Of course there are some few elements kwa hizi kangaroo courts pia wanapewa pesa wanaribu kesi, they tear the evidence, wanasema file yako ipatikani. That is the worst bit that we get from the kangaroo courts. Mtoto anaenda kuangalia ile file yake anapata iko. Now those ones who want the case to be heard to determination, unapata mzazi anapewa zawadi, mnafanya arbitration kwa kesi ya defilement. Surely what is that? Atikana ne bikore byo kometekana ko gusaligwa kwa bana bakeme county ya Kisii nigo mumendere poyo atebire buna banyare ko baba kubeka omuswada ase ebunge nene yubarachi ko baba kubwaterana ne wizara y'ekisemi erikwena nobo semia guchiasa abana ekero barase ekisukuru eriko bakonya komenya ase obugima borobya na nene mono gwetanga korwase amarita mapema. I have my sexual offences bill. It went through the first reading, inakuja the second reading. Hiyo ina propose tunakuwa na sensitization yote inafanyika kwa mashule, awareness, watoto wanafunzwa, hakuna mtu anakufanyia FGM. Hii mambo ya teen pregnancy mnaambiwa life after it, how to do the prevention. So the bill is about to task the Ministry of Education ifanye public awareness in all schools, watoto wajue about this thing. Juu kuna wale ukuwa defiled immediately wanaoga, wanaribu evidence. Na wale wenye wana defile wanaambiwa utafungwa forever, watakosa kufanya hili jambo. Waigo niga yasabire amashirika ali atendete obwene bwa bana anyare ko baga kubwaterana n'abanyanyimbo abwase kero ekina kyanyare ko bage kobekwa ase bali batokire bakubasalia abana banyare ko baba goikigwa mutubwe kigambero nabo igogwene kyebunango kyane bali ebikore ebyo. Watoto wanasema hapo walinitoroka, wengine wakani block, they are not supporting the children. Mimi naona ingewezekana tu yule mwanaume anapatikana na defile afanyiwe hii castration juu afanyi msichana moja ana defile hapa anaenda na defile. Wamejaza watoto wengi wenye maisha yao tutawaribu hapo mbeleni na mnaweza pata ni wagonjwa. Imagine tunaenda kufungua page wale wana defile tunawatangaza watu wanawajua, ndio msikuwe mnatoka kijiji mkienda mkidefile, we will deal with you. Hii makosa mnafanyia watoto ni mbaya sana. Ruase county ya Kisii ginko reporter ya Mayane Soko TV ili taria nema osa Caroline. Miamono murikito Caroline Mausa mwancho murigaria togos kabosio habasae nigo bono base migo kwene kyabuna nkubwata bari ebibande aniga kwanwa busae niko arwa no kuboria kurwase kiombe kya basae abake kurwase ensemeria ya Kisii togoska bosiongo manyiko roboti ro ndoraba tayari roboti rokubwati abono nigo abasae base migo kubwate bibande aniga kwanwa na ayogo chakoria ikirogo kyobo MCS eward ya Gesusu Kefa Sagana ase asabire na boigo kubekera etundubari ya riondicho estima boigo nigo bono base migwe buna kubwata ikura no gokonya gochora abarai habaya abarache kwenekia hamagendro abigo barayobuya ase chinga kichire bosio. Abasae kuroro gongo rwa Gusii niko bono baburiwe gochamo na kubwaterana ilio kuburi ibirogo byoborai tinga kibonense ya Kenya egenderete kweligania sobochori bumwaka bwechiri bwibere 2025. Mimi nasema ya kwamba this is a good initiative, youth for youth, because abasae bibiru sana. And one, I concur with my colleague, abasae mpapu atipesa bakuri ibirogo lakini mpapu atobongo na mpapu ate visioninga ideas nchiro. So that's why tu ati nabasae at least tunare kwempower yo muito to mundu nakwati birenga bire byatabuga pesa na batogotara na turabange iga twamokonya ngochaga tucha none search words chiabo tutara na to speak as binyoro at least to soke mundu batoka na mbatana mosa abantu bari maga abange babo ibakora ibiro byo ku MCA abaga manjo murgeria tugosaba kwabera se oroboti oro rwanyare koba rokoreto mu chanda gukurende orboti na chika gukumanya basae niko bono base migo kubwata ebibande
aniga kwanwa no yore neganga yo korigie kirogo ky'obu MCA nsemo ya Gesusu kefasagana chingaki ale kokorera tundubari ya riondo cheko yebekera estima boigo niga ruro gosemia uchiasa basa kwaneke bunanko bwata bare ekura unenjire ya moyo gocha kwaneke ngo choro barabara yabaya au bara chekwaneke amaonjuria ase amatuko alebosio Asirit koria rero nigo abasai korwa ase orogongo rwa Gesusu banyara gosemiwa gocha kobota chikura echo kira chikokonya gochora abarai abaya ndicho yambere neri ngambia mono ase gonkaribisha koria rero kuna nare gweta kurigererie gasi yewodi uneri mwanza bete umorero ngakirete na chita no chabuoki nababekera umorero chitundu bari ngonya konya balemi na etire wodi gabalemi bachandikire sana mo especially kara bagupimecha yabo otuko bari kumanya chikiro cyabo ngaki soliege sunde bona abekera umorero yongorengere bono nabapimecha paka botuko mbuya bari aya niga kuonwa no yokoria ekerogo kyobo MCA bwa Gesusu kefasagana chingaki ariko beka estima ase tundubari ya riondicho komenta nayo nigo anyara goteba buna kubota chikura nigo korache gokonya ochora abarai ba magenderero bari akera umwana inchi araganie ase ogusikia ense ya itobosio mono mona basai bari batara kora registration chikura chegweru bono mokora registration aso bonge egere moruo mo chora barai bari mutagete onduta basa kuba chora umurai chora umurai mweka oyo gochiko kubakonya ankyo lakini amangana ari mokora turu muntu na tebiroyo oyo kubatenga na tebiroyo erenki abakoreye wone gorasima mumanyenga umuntu mutete gochora no muntu gochiko bakonya mama tiga gochora umuntu echorere numweka nari umuntu atabakore tiga simo kumwekerange mwamugode maswali lakini uri moire inga to abachoriroyo sina abachoriroyo muntu imuri kumwekera mwamugode maswali kogera atari numwamwete no muntu uri omachorete nero korteki nero geretaro igo banto abaibori motebi abana bari babasai bari bakore school bakore registration egertunyara bachora barai baita bachogotara buyamani ase chinga kechecho nigo abamenyi borogongoro banyara koiraneria ngambuya ase obokonyo bubestima na komenta gosaba gochia gokonywa ase ogokora obuagachi bwetundu bari eyo anje na iraneri ngambuya mono mwesi migo itachira ase tundu bari yaito tutana korondo gototarira aya nama mangana manene akorire tiganya samoseni batorete iromorero twairaneiri ngambuya mono wa 2027 no tore maega yae ndo kumuto twakire buya sengencho mwami tachire okorie kerogo kere mutwa ya 2027 lo twarorire buya torenteire se tunubali eito morero o chirororo na endo nywakire asiri tukoria lero lo twakire mbuya mono twale koganinga ubolemerumbura kachiri utubekere umuriro nande anye kunyarekana oyo kurigyo obugambi asijingaki kigo kigocha kyabosio twaganiringa ogokonya nkure kuganiriga ase tutwali nyare kobekoera ekoere tundwali enenjere ye monero togokorera asubulimi bwitu iri twenyorere kibesa tukonyera abantu baitu otokwera ningambi yamono asinga kiabere kwabere gogochaiga na otoinyole ngoripoteria igetesenia keiga yensoko koriga ase ewodi ya Gesusu ebunge nyaribari masaba county ya Kisii inche nkorwa Sophie Oigara togoskapasio mwancho morigereria ya mateyemo korwa ase kenyoro kia Muruga Bosamaro ensemo ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nige gosaba bokonyi bokwagachirwa enyomba ekiagera nigo bamenyete obogima bobotaka naende nigo bamenyete namaruire ase bono basabira barai bonsi na basamaria bayagwesokia ejo kurwa hogosira gochia ase enkeyo una gotumanya murikito Wycliffe Orenge babwato barema omwana omito Samueli igarwarite no mwana omito Rebeka taikorora maisa ya bia na bwato bare aiga na se kenyoro kia Muruga ekike gotoka imeye sub location ya Bigege location ya Bosamaro chache ensemo ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira
nigo tokomonyora omogaka Samuel Nyabuti n'omong'ina Rebecca Busibori abo bamenyete obogima bwa abakong'u kobwatekana n'obotaka oboere. Rorire buya ase eng'encho mwachire kondora obokong'u mbwate nobwa enyomba akire buya ase eng'encho morankorora anda sinka bono ase enche omochando mbwate obwa enyomba eko nyembwate tu amari kirororo mari kirororo obokong'u konyine mbwate enche nobwa enyomba are nomarire kendiete ekero okorigereria nkeya iga ase obware nabo okorora buna emochando omonene noreo oyoganetie obokonyi bwa bwango kiagera nonya na amabati enyomba eye iga niga aerire na kobachoka mono na igo koirera embura kobatwera gaki ase enyomba yabo igo babwate obotaka bore obobe gaki onkoigwa ng'a ensoko yaito ngokonya more abanto motare gwancha gaki mobakonye bona abaminto barororo ebachandegete ebagotweru bono buna embura yatwete amagena ebaibundete ekona imeiga nobonto bwabo bongo obochanja beiga bono gaki ebakorara chiba igoro moroche emechando eye rega abanto togosaba iga keye encharero kende nkeiyo ebakorara nse nigo babwate okoboria gochia ase onde bwensi oyo obwate omoyo bwogwancha gwesokia eria abaikang'e na kobakonya gwetera ase okobagachera enyomba gose bakonyi bonde bwensi bori boratoke mainto maeti gose mbaragirete bono akionya mogwancha bakonya ondo obwate kende nonya nogochanga iga mototomere gocha gaki twakumire sana bakonya ase eng'encho ng'a okorigereria kwane bonena narigereiri gose twarigereirwe na abamate na echinguru chigotobora torabakonya lakini nare kobasaba onde obwate amabera y'ogwancha gaki nonya endagera gose ase bakorara eyamate yabo nigo yaerera bene emechando ibarorire ase nkeiyo na gwateba buna abo babere nigo barabarwaire ase batari konyora nonya na eki bakoria ase obwango omong'ina oyo iga arwarete amaiso tari korora iga agogokwana naende ogokwani bweba igo tari korora omogaka nyene omorigereria omogaka onchoka nonya esati yoka abegete amaene iga oraichane yanga teiyo igo togokomina bono togochikomenya iga kende nkei enyomba yoka iga ebochogete embura buna yatuga egoturioka gaki ebabwate obokong'u bokorara mbari korara yagera omwana omonto Samuel iga agotarabokia ase eng'encho nonya ase amenyete tabwati nyomba babire abarai bari barase ebirogo na bari bakoriga ebirogo ao gwesokia ase enchera ya bene eri korwa abakonyi gochia ase nkeiyo tokonye twensi ntochandegete tokonye gaki ase engeye iga nainto tororokane gaki inche ngoteba ng'a mbuya mono gaki na banto bonsi bari bagotorora tiga batokonye bacha batokonye moruga 1990 ediete torimokera igoro abaisimiwa moisimiwa buna chanua babarocha asi gaki ase more omoyo omorabu mwanche babokong'o mogeni ase ino moru chisike momocha korora moru omochango oga omochioyo obwene omong'ina oyo are omouko omogaka arwarete akoramiyoka buna ebarimo motagocha mokonya omochioyo nigerachi kobabuya ekera abarai na abasamaria baya baresokie eri korwa obokonyi gocha ase nkeiyo inkoripoteria Ensoko TV korwa ase ekenyoro kia Muruga Bosamaro ensemo y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira iretariane Wycliffe Orenge kurwa se kaunti ya Nyamira mwancho morigeria tokore na se kaunti ya Kisii asaba sai kurwa sorgongo rwa Gusii niko bono baborigwe gocha amo iri okubwaterana buri njiremo yokoria kuboria ebirogo byoborai chinga kibonensi ya Kenya gendrete kwiyarigania asobo chori bo mwaka bwechiri bubere 2052 aya ngorengana ne kiombe kia Youth for Youth Initiative asebono baesokire na kurwese getogo chia saba sai kwenekia unankubwata bari chikura asobonge erigo chikorenta monchoreria asoborai unagotumanyo muri kito Debora Kerubo abasae kororo gongo rwa Gusii niko bono baboriwe gochamo na kubwaterana eri okuboria ebirogo byoborai chinga kibonense ya Kenya egenderete kwerigania sobochori bumwaka bwechiri bwibere 2052 mimi nasema ya kwamba this is a good initiative Youth for Youth because abasae bibiru sana and one konga with my colleague abasae mbaku atibesa bakuri bibiru lakini mbaku atobongo na ne babu ate vision nga ideas nkiro so that's why tu ati nabasai at least tunyare kwempower yo muito to mundu nabwati birenga bire byatabwati pesa na batogotara na turabange iga twamokonya ngochaga tucha none search words chiabo tutara na to speak as binyoro at least to soke mundu batoka namba 5
mosa abantu bari maga abange babo ibakora ibiro byo ku MCA abagaka baiti bari mwikire myaka yabo chigoro tweri bagansa iga gando chibo gabana tigira abana baba bakene bara musaiga at least banyare ko nyore kerugeke bakonye ebinyoro byetu tazote kanise nigo basegitira basaye kweneke buna nkwirike bare chikura sobonge eliogo chamo na gosira naso kurige birogo byo burayi chinga kibono bakobolia barayi barabisiko abasaye mabaga muna moyo kule kurwa sele talioke kurunga youth for youth movement ekerenge kenene kie movement yeito no koleta basaye aba aste siasa se miaga yetira basaye to abere kobanga to ntube kristo kwake asisa ulia bagaka abatata barorre birogo miaka ya obe kira bagutimuka lakini bali go toibaga ntu abasaye tosose kirugo niga basaye abo bachiramo na kubulia beboli ko babwatesia elio kwenike nkonyora bale birogo byo burayi chinga kiechicho nigo babolirie murayi onde bwensi yogo chia kubulia bagabana gochoro musaye ko bomokonyoye youth for youth movement ya chirenga tunyara ko bantu kunyara nto kuligeria basaye bonse biba kubulia birogo gochakira basubati tocha sabantu bali disabled yani bali able differently tomaye gocha saba ga abasaya bamura na kabanta bange tobauti igege ntekenene kirenge kenene ke youth for youth movement ngo saba abasaya bonse pi aba mama na batata ninjwa moto sire indu tomaye tenga ki emu atoirite skuru to anyo robongo bono tiga to bakorre gas to irani renka to anchiro to kore gas ko nya batata batimuke na intu to gendera go chibosio igonche ngo saba omu yuti onde bwensi pio tagito ko bolie kirugo iga bona story ga no asagia ko kurbono go chibosio inchumoto join na litogo sukama go chibosio na youth for youth movement na ngo saba iga ase miake menge county government ya vere ko batego tego tuara bas aba antaba nena bagaka se birogo lakini bone ga go chibosio togo tangasa 70% yaba saiba go cha go soa youth ba go cha go soa county government na iga bako nonya nduruko abo aboni nonyo mugavana sali tigamanyiga abe ke bintu bya ebya deputy aya achoro mo youth emyaka 45 go ari bite ko nyari kana go chiro ko mabera konsana igo ntengo basaba aba mama na abatata abasaye abanana nabake ekiombe youth for youth movement nere koleta change Kisii County, Gusii County na entire Gusii region. Biamono. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Nyamara murikito Deborah Kirubo mwancho murigarira tugusika bosio eiki moyoka yaerire kurwa onamatukane kurwa hegeteseni hekeiga kimurikira heamate bose chiamate kurwa se ekenyoro gichibo bike gotoke wodi ya Gesusu konyorobo konyi kuria konyorobo konyi wichi wilcha nigori tuko ria rero baba ni kibako gokera maiga yo konyorobo konyi obo gwetira saba samarie abaya chiamate chiri cha enyorera ogokonya uko nigori tuko ria rero bayesokire na koira ni ngambu ya mono aseba sabire chiamate chinde hejichire no kogani uko banyara ko baba wikwange na konyorobo konyi obo buragotuma nyumurikito Sophie Kerubo na tuare koria ndero twamayora esaga na tuare koria ndero twamayora wiki moyoka na matuko anyarire koba gagweta magega yegeteseni keiga Ensoko TV kumurikira omugako yomo uyu oganetie obokonyi bwe wheelchair kurwa ase kinyorogie chibwobi ime ye wodi ya Gesusu ebunge enyaribari masaba ase ritkoria rero anyara gotwara omugoko magega yokonyora obokonyi kurwa aso yokoboria ekerogo kyobwe MCA bwe wodi ya Gesusu Kefa Sagana ni tukuria na riogo etako kurigeria barwire gwetana renge kwenda na wheelchair ase wodi ngima today na ena chi wheelchair 10 in total komenta nayo chiamate 10 nigo chanyara gokonyeka ase okoegwa chi wheelchair ekernonya Sagana anyara goteba muna ekerenga kieye ekenene nigo arache koenekia bari abaganete obokonyi ngonyara ari gagosoya okoboko igorera bona abo mugaka no twari gocha kwera nere yo mwerio ase Saudi na roche clip weke TV 1 week ago akarakia vete adia TV kabanga mugaka na itaji wheelchair igonka nye include among the 10 chirina na rero ngatenga nere moretere wheelchair yai ekogera abara imbaro numo abasamaria ambaro abaya bariba
igo bono rituko ria rero aina rutware okora rero no twakurira egasi ya rero ase chiamate chiria chanyora obokonyi nigo chesokia na koiraniria mbuya na gusaba abande gokonywa ase nonya bateba mbachie kubwate cia kefasagana ase iganga ya yenene yokoria ekerogo kyobwe MCA seto bakinari kuba ase ntu mwangu swiriri yani mwanko timatina kindate tiganya saba sisini nande kyukuri kibakonyore ikiagero yokorwa na nyasaye go ikakoro chikwarorira mabira rero ko bakonyora umwina baba ari abange bakonyora abacane gebirema muna mwenyoira ona nende tukubasabira amaya ajinjira kiri muri ari andara gokonya mwenyorenge ya singenjo yokobera lingambi ya mano singenjo ye mwarorire ngambi ya twakwanire na ninya sawa obwerero umugambi aletire lingane liriye ya mano ase family yeito asengenjo umwana omuntu Florence yangira lingambi ya mano aso mugambi kora ngambi ya kwikase kidore ke osenge ya ndera twale bakongu bamarwire umugina korwara lakini lero doje nginya sawa kwa maya tikasoko asoko imutuguka kakia ninjira muri gocha omwana na gakitiga wairani nanda semwe usina ndi byose paka birano nyasa kusisi nando nyore kyukuri gigaki abamuramba abali basomete saki bamunta chate banga injendi kabamwe abamuraba batenge bagenda ngako gaki kokora likura tonya batano likabantu ayo lichukura gaki kyala abatango likabantu tochukuganye go twabona gaki nyasa basisini inko ripoteria egetesene keigagia ensoko kuroiga ewodi ya Gesusu ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii intenkor kwa Sophie Oigara Miabano murigito Sophie Oigara no robot yoruto goskabosio mwancho murigere atutegarita somo ikoyo bwako gokera magendro nigo bono habamenyi be kenyoro ya Kinginda ikigutoka ase wodi ya Bosamarense mo bunge West Mugirange county ya Nyamira barene kibako gokera maiga yo kwagachiro gitacho gyo kubucha mache no musamaria hoyo mogwetera ase foundation ya Wemori ase bono gwetera somoroberio yo nigo abamenyi abo banyarko bako gokera gitambo kirekyo na goteba buna habaraibonsi nigo babwanrate koirania okoboko wechi ya 7 oyo no yoteneine oba MCA bwa Bosamaro ward ochagete chi project chiaye ojage foundation no mweso monene gochia asa bamenyi be kenyoro gya Kinginda ekyuke gotoka asa sublocation ya Bugege ward ya Bosamaro ensemu ya bunge ya West Mugirango county ya Nyamira aigetore bondara rojeime egetaja kwarasiri gakiyu Jemagiga yokoroisirigwa egitacheke ya yokubucha mache na gokorera emiremo abao ase chinka chiabo kiana nake batebire buna ni gokonya bakubucha amache kurwa satari agiya maja doroseirie babegire bagata edisi totanya korora gese konya doji gobucha maje twabuja kwenda goroje ebinyinyi rero twakumiri abegire bagata edisi bageso gosibiri kianga barosiri nagokire n'abantu bao bonsi pie bagogete banyura macha amaya konya netintira bana abantu bamino bakonyi ekenenge tegetangania akonyire singenjo abo bacha koreta no na marwaira abo buna bono korera lakini otokonyire twanyarira ko batokonyoranga amacha yanko bali nigo bamwakire dekla ko yagi buna mbuye mono aso kwerua ko baroisiria egetachekyo kuberaniryo kaboka bamenye bekenyore ekyo no nyenekero ari negangenene yokoriye kero kyo bwa MCA ase ward ya Bosamaro tokorera ntutweka nyasaye digausesenie okorera abantu bonsi pi kakinateba mbuya mono esoko bokwa okorusia naende komenteke bono gitwanyorire omomurege sora ogotokorera emirimo igatoma bwato okoboko akore emirimo atokorera emirimo tona komotiri paka korugoro igoro niga baba mochirie abarai abo barase chiabisi ase county ya Nyamira aso gotaikerania magenderero aso bwango buna babarierete ira ekero barenge koriga chikura korugoro igoro korwa bogaba na bwaito gotirimboka kende nkeyo korwa ba emupi kende nkeyo wa emusia kende nkeyo abande nigo bakogenda bajikwera gerikinda mbato manyeti pi nabamenyi benseme yoni go babasabira basaye gwesokia asobonge elyo kwelikia buna bakichikura ekiagere chichoka na chira bakonye ko bachora baraya baya abo babwate birengereryo byamagenderero tigabana to bwate chikadi asobonge my young youth small wandosi bwate chikura asobonge when we reach that time to support mosayo and to be como saegeti and to choro mosaye at least na bwata marara manenake aranyara ko bagakonya abantu baminto
tigabana tobwate chikadi asobonge my young youths semori wandonsi bwata chikura asobonge when we reach that time to support mosayo and to be como saegeti and to choro mosai at least na bwata mararama nake aranyara ko bagaga konya abantu baminto bono nigo yatigira asa umenyi benseme yo kwena kibuna obirenda bale bitache baro seligwe ero bagendere ko bucha mache asenchire ndonge yingo reporteria Ensoko TV koroba Samaro ensemo ye bunge ya West Mugirango e county ya Nyamira Eritreane Wycliffe Orenge tuskabusio mwancho morigereria amate ya Joshua Nyokaya Muriasi kuruase ekenyoro gyabo kyambori ensemo ya Nyangenyo ewodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo yasokire na gusaba basamaria bayako bakonya elio kumurusia nyagitari omongino ya Jennifer Sigara we myaka 53 oyo bili ya nyagitari yaikire chibesa chilingi chiri buchimisano nebera senya gitari ya Taidwek maiga yae ko buturwa okogoro ya mateyo nigo bona yao ndiekera ekemo na nigo ya ruro kuboria ubwo konywa elio kumuira nyanka omwanchu abo ase enibende yonsi eliera ruwe na barai na boigo abasamari bari bari no gwanchukuya munaga yandete para kuliji echumbi ndikubeka rende tiri ngujuwe ko okonyora senfioro enyange kumutata mane igonchande yeta chenge nchumungo na murwali mfano amwili nonye kericho akamuru kericho kata kumwira kwere naende kindu ono tumbwati kenega nko ni ende ndama mwana na leo kolega sio twelya wana chingu chanere linga gitari oluchene njara kende nkei abana bakonya abuke bandete onete gonchande itubana muno ngana rikachari arirange bigiri ya mwagete akati wo mana kero kuriro mutyoyo amana ka tukunyorigereria mutyoyo no rishe sana ikyaro buri mirumboro roro no mono mugako yagotire akara nyone chimbuje kiro moto kirabetese bwo nememe amana tukurigereria mutyoyo no tukura ninjira yo gokonya lakini wono amana okonyora gwitura ntukurinzi turi twasaba barayibari bose baranyare batakonya mutyoyo amana otokora kuri muntu yorne gitari ono naiga senke yo mugaka ominto no mongeno ayo nakarwa kasine gitari ya tenwek kuikamba kona kimoko epiye nabo yarigere siringi yerumi asaba ne namba na reye ase bari bale bonsi bara kuno eriri anda nyanya sai asaba rai bara iga somo chie orangenyo ekinyoro kerebo kyamboli kumukyo muri asibuyonge tuskabusio mwanchumo rigereria chinga kichinsemo au chigandate kwiroberia bosi bobochori oboke nigo abarai bagandate gwesokia na gusira abarwandiri babo asensemo ya mbere note county ya Embu gukwana no murai wiki amagia DCP muskiriga digashagwa uyo nyarako baga kugikeria serikali asokuroberia gocha kuiba chikurecho nigo boigo habodire abamenyi bensemeyo gusira umurwandiri we ekiamagia ya DP Newton Karis helio kwenyora obobui. Mimi najua mumeamua kuchagua Karisi, ndio? Kasongo na Karida wanasema wataiba kura yenu. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kulinda kura ya watu ya Momenje. Na mimi Rigiji mtoto ya Maumau nitakaa hapa mpaka Karisi atagaswe kama mjumbe wa Bera North. Wewe Kasongo, hapa nasubua Karisi. Kuja shidana na Rigiji wa rika yako. Huyu mtoto mdogo Karisi anawindwa kama mnyama. Roko anapitia na helikopta huko juu. Polisi wako chini. Karida yako pande hii. Ward ya Ndawa imetoa wabunge 4. Si ndio? Ward ya Ivurore imetoa wajumbe 3. Mominji tangu uhuru hamjatoa mbunge. Mungu, kwa sababu Mungu halali, Mungu yule wa biguni amesema wakati ya Muminji kutoa mbunge ni wakati huu. Kwa hivyo watu wa Muminji, mimi nimetembea hapa, nimeaibika. Hapa kazi ni mingi na Mungu amepatia nyinyi nafasi ya kupata mjumbe kutoka hapa akuja amsaidie. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Muminji, kila mtu saa 10 usiku mkuwe kwa raini mpigia huyu Karisi. Mtatokea?
Manchumu rigeria narayo kurwa se ensemo ya mangana amaya kurenda ya kubwatia kurwa se ensemo ichigosori.